hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ผู้บริหาร leh Htaiˇ liˇ กรรมการ lonˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkiˬ nyiˇ hpaˇ shiˍ tehꞈ awˬ hk'aw ve leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˇ 18 ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo te peuˬ laˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, nawˬ hk'a hpeuꞈ maw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve Yaˇ hpu te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ mawˬ leh, na g'a leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ chi hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve bon pawehˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ ve ha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaˬ lo hpoˆ mui-a ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh hk'a gaˬ mui caˍ ve, awˬ leh hk'a gaˬ mui g'a ve law k'o hk'e leh, awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui mui-a leh chaw tu k'ai gaˇ oˇ tu k'ai gaˇ te laˇ law k'o hk'e leh, hk'e hk'aw haw chiˆ chiˆ te laˇ leh awˬ hk'e leh mui maˇ g'a mui maˇ hkanˍ law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sho k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ k'oˆ aˉ lehˬ chi ve ceh ca g'aw aˉ lehˬ mui-a kaꞈ pehˇ-oˬ hehˉ dawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui taˍ hpaw la-a, taˍ te laˬ ve yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ tiˉ yaw daꞈ chehˇ ve, k'aoˍ daꞈ chehˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ awˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ hehˉ, daꞈ hk'oˆ ca g'awˆ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ-oˬ dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui haꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ hk'oˆ maˇ hpehˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ka naˆ ehˉ 13 hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laiˉ g'aˇ hk'ehꞈ k'ai peuˬ leh, hk'e naˉ naˉ maˇ k'oˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ teˇ hk'e k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e gaˇ ve, teˇ hkui ca k'awꞈ k'ehˉ nyi aˉ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ hui teˇ geh oˇ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ chehˇ a htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ ca jeˬ la ve k'oˆ ve mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ k'o ชักชวน le, Htaiˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ca jeˬ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ca jeˬ la ve aˬ htoꞈ ma ca jeˬ la ve le k'oˆ k'o, Saˍ laꞈ-oˬ le, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ tuˬ ve Saˍ laꞈ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi chi hk'e teˇ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, chaw-eˬ chi bon yehˬ te ve a ciˉ nyi nyi, chaw-eˬ chaw bon yehˬ paˇ suh yehˬ te ve a ciˉ nyi nyi, paw hto daꞈ jaˇ. Haˉ pui shiˍ dawˆ k'awꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ puˉ teˇ shiˍ g'aꞈ cho cho k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh, maˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Dawˇ a nyi law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma yaˍ ve te leh oˇ hk'e ca k'oˆ ve naˬ kaꞈ maˇ shuˍ ma le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ mehˆ oˇ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ngaˇ ca paˍ teˇ g'uiˬ hpehꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo gaˬ la leh oˇ ve htaꞈ mawˬ a ve pa taw leh, po hto anˇ jaˇ. Po hto aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e caw caw te g'a ve le. Po hto chi ve awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ neˬ, bon yehˬ lonˉ kaꞈ cho ve law, haˉ pui shiˍ lonˉ kaꞈ cho cho te ve law tehꞈ, chi hk'e te dawˇ leh, Yeˍsuˆ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ-a te ve leh k'oˆ ma chaw a loˍ jaˇ le. A loˍ chi te ve yeˬ jaˇ, a loˍ maˇ nga e le. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a shuˍ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ teˇ htaꞈ hoˆ hk'awꞈ piˇ-a ve le, teˇ htaꞈ hoˆ keu piˇ-a ve. Chi ve teˇ g'uiˬ nawˬ mawˬ laˇ, chi ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a shu te luˬ te sheˆ tuˬ ve k'oˆ piˇ-a ve k'oˆ ma teˇ hkui tiˉ. Poˬ htoˇ yaꞈ jaˇ ve te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, yaꞈ jaˇ ve te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ te ve awˬ ceuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ-a dawˇ ve chaw, Yeˍsuˆ teˇ hkui tiˉ dawˆ ce laˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a shu te luˬ te sheˆ tuˬ ve tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ a chi hk'e k'oˆ piˇ-a ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ ve k'o, a loˍ yaꞈ jaˇ ve a, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve dawˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ chi tcuh sehˉ k'awꞈ k'oˆ keu laˇ ve chaw a yoˬ, nyi ma hk'aw cheꞈ jaˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh, shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo mui-a htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh ca na nyi la ve, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, ngaˬ hui nyi nyi k'o chi ve yaꞈ jaˇ ve vaˬ dawˇ-a ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi ve htaꞈ pa taw kaˇ naˉ 13 yaꞈ puiˉ g'aw ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ awˬ hkawˇ chi yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh yaꞈ e la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ le, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ceh k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh hk'a gaˬ maˇ yeˬ chehˇ ve law k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Hk'e law k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ yeˬ chehˇ k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a la tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a la ve, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ chehˇ k'o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaˇ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la la ve htaꞈ pa taw leh, tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chi yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ chehˇ ve. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve tawˆ la tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'ai laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ lo lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ yoˬ Yeˍsuˆ. Liꞈ hpu k'oˆ ve kaꞈ g'aw tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi bvuhꞈ ve awˬ yanˇ mawˬ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui-a leh k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo huˉ-a leh k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu aꞈ kehˉ kaꞈ yeˇ uiˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve le awˬ leh meuˇ k'o, laˬ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ leh meuˇ k'o, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Chi hk'e le ve hkawˇ maˇ na leh, chi hk'e le ve hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ paˍ k'ai ve chaw, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ sheˍ le, maꞈ bawˆ ve maꞈ kuiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Bawˆ ve maꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ, g'a le, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Miˬ heˆ ve mvuhˇ g'awˬ miˬ hiˆ ve htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ceh sheˍ mehˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo maˇ la-e htaˇ, YouTube awˬ hk'aw teˇ maˬ nyi ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Heˍtiˆ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ le, mvuhˇmiˬ teˇ piˆ cawˬ ve. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ, yehˬ kaꞈ maˇ g'a chehˇ leh, leh meuˇ k'o miˬ chaˇ awˬ ceh hk'awˇ zaꞈ leh hpa piˇ liˇ ceh beh leh le teˇ hkui nawˬ hui bon pawehˇ te la leh, pa la te chehˇ ve, aˉ poꞈ k'o te chehˇ ve k'oˆ ve daꞈ jaˇ leuˉ-a. Awˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ceh te leh meuꞈ ve, kanˉ kaꞈ te maˇ g'a, kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, kanˉ te gaˇ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ ve, te tuˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'e le hpehꞈ leh meuꞈ jehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh yeˬ chehˇ ve neˬ le chi hk'e le ve a, Liꞈ hpu hk'aw g'a k'oˆ a ve yoˬ ve a tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ ve. Caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai ve hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui htehˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'a cawˇ caweh hpehꞈ shaˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ mawˬ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a htaˇ sheh k'ai chehˇ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ dawˆ pehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te chehˇ ve, nawˬ hui chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw chawˇ chaw te daꞈ chehˇ ve k'o, Yuˬ tiꞈ leh awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ teꞈ teꞈ k'awꞈ peu-eˬ oˉ k'oˍ ma tcuhˆ tehꞈ leh aˉ htawˆ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ keu ve cehˆ cehˆ le. Peuˬ a suhˆ tawˆ vaˇ tawˆ ve hk'e yoˬ. Ehˉ k'ai ve le, awˬ pa shehˍ hpaˇ k'awꞈ kuˬ ve hk'aˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ maˇ cheˆ ceh puiˉ suhˍ htuˇ suhˍ htuˇ g'aˇ tuˬ g'awˬ tawˆ leh leh mawˇ k'awꞈ tawˆ cheˆ baˬ. Shu Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chi hk'e ceh ceh g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ gaˬ la. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ shu caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Prophet ve tawˇ hkawˇ yaw ve bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw g'a ve law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, chaw chi hk'e le hkanˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon piˇ daˇ tuˬ yoˬ k'oˆ law k'o, hk'e le ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw chi nyi ma sha la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw le awˬ g'aˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ huˉ yiˍ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve awˬ taˍ laˍ taˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ mawˬ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ k'awꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve chaw, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ha htaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi g'a ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve. Yaꞈ nyi chi hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, yaꞈ nyi chi ma G'uiˬsha k'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ, maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ nyi g'a ve chi laꞈ shawˍ teˇ maˬ a yiˉ k'awꞈ uiˍ ve. Maˇ heˆ law k'o chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ shawˍ g'a htaˇ k'o mawˬ ve yoˬ le, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh ve awˬ pon laꞈ shawˍ cawˬ ve, leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ k'ai ve laꞈ shawˍ cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ laꞈ shawˍ ca g'a jaw ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ leh ca mawˬ ve laˇ maˇ heˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca shiˍ ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, a lo chi hpaˇ mawˬ puiˉ ve, chi ma mawˬ puiˉ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ awˬ kaˍ awˬ nu shu kaꞈ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ ca na la ve, hk'aˬ hk'e le nyi a nyi, lawˬ a nyi, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ mawˬ le a lo, nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ mawˬ puiˉ a ve yoˬ. Maˇ mawˬ k'oˆ law k'o hk'e k'ai ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ teˇ pawˆ leh G'uiˬsha maˇ k'oˆ yawˇ k'oˆ k'ai mehˍ le. Chi hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ leh cawˇ shawˍ nyi leh k'oˆ k'ai ve. Chi hk'e le ve tawˆ la laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve prophet tawˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh laˬ maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ heˆ ve prophet kaꞈ tawˆ la maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai tuˬ, maˇ paˇ k'ai tuˬ, shaˍ tiꞈ te yeˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, awˬ leh meuˇ 13 naˍ paˆ awˬ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ tawˆ la ve, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha nawˬ haꞈ-oˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a ceˇ. Hk'e law k'o, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai ve k'oˆ law k'o, haꞈ pehnˇ ve i k'ai ve k'oˆ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ haꞈ maˇ g'a-oˬ. Cawˇ maˇ cawˇ k'o hk'e leh, chaw mawˇ hkawˇ laˇ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e leh, yaꞈ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'o, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ yaꞈ daꞈ laˇ k'o, haꞈ daꞈ ve taˇ k'oˆ loˬ, ca haꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'o chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve. Chi ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Bon hk'aw shiˉ hk'aw kaꞈ te leh maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ te leh kaꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ te le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve ceh maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu leh shi htaꞈ a yeˇ te ve naˍ baꞈ teˇ. Yaꞈ nyi, shinˉ nyi, nawˬ kanˉ te la law k'o hk'e leh, nyiˇ nyi awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ le mui jaw ve Hkriꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mui-oˬ. Hpu ca k'ai-oˬ le. Paw la kuiˉ la kaꞈ bon tiˉ lawˬ laˬ ve pa taw, teˇ shiˉ shehˆ maˇ lawˬ a ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ca te k'o hk'e leh g'aˇ hpfuhˇ nyiˇ nyi hpfuhˇ g'a ve leh, hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi htaˇ k'o shu maˇ piˇ laˇ leh k'o, awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e la ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ hpu hk'e ceh a yeˇ maˇ uiˍ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh kaꞈ hpu g'a laˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ g'a ve. Hpu yoˬ leh, Baˬ pui g'a laˇ k'o hk'e le, tawˇ yaw te ve kaꞈ hpehꞈ ve le, teˇ hkui teˇ caꞈ k'a paˍ lonˉ hpehꞈ ve hpu baˬ keu laˇ k'o, maˇ cawˇ ve shaˍ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ ve shaˍ ve k'oˆ ve, hk'e kaꞈ hpaˇ-oˬ, hehꞈ ciˉ g'a ga mehˍ k'oˆ leh teˇ cuˆ hpehˇ a laˇ k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e laˬ ve le. Chi ve cawˇ ve k'oˆ ma le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le, hk'e laˬ ve teˇ pawˆ leh teˇ pawˆ hpfuhˆ veuˬ ve yoˬ. Hpu aꞈ pa taw leh, hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kehˉ kaꞈ uiˍ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, maˇ heˆ heˆ-ehˍ, maˇ daꞈ daꞈ-ehˍ, maˇ cawˇ cawˇ-ehˍ te laˇ leh g'a ve hpu kaꞈ laꞈ sheh hk'aw piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e le. Chi hk'e ve hpu awˬ yaꞈ kuiˬ ciˉ kuiˬ maˇ cawˬ le, chaw ca te yaꞈ ve mehˆ le k'o hk'e laˬ ve k'o maˇ le, yawˇ heuˆ gaˇ ve la. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shaˍ ve kaꞈ chi ve awˬ hk'e le a le. Hpu awˬ hk'e le a te yaꞈ maˇ puiˉ-oˬ. Chaw ceh te yaꞈ ve pa taw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, tawˇ hkawˇ chi hk'e te yaw tawˆ la laˇ ve cawˬ ve awˬ lawn k'o, hpu shi chaw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ ve pa taw leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la chehˇ leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ yaˇ miˇ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ miˇ ma cawˬ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ ve, awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ chaw haˉ k'awꞈ maˇ ve maˇ maw maw hti ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le hk'a cawˇ caweh bvuhˬ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a cawˇ caweh cawˬ cawˬ ve yoˬ ma. Hpu hk'a cawˇ caweh cawˬ ve chaw awˬ miˇ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ heuˆ a ve, heuˆ k'ai heuˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ miˇ ma uiˍ oˇ teˇ g'aˇ shiˍ la htaˇ kaꞈ meh awˬ miˇ ma i teˇ g'aˇ ca k'awꞈ cawˬ ve law k'o ma. Chi pa taw leh awˬ miˇ ma i oˇ ve chaw, awˬ miˇ ma uiˍ oˇ ve chaw te maˇ laˬ-oˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw leh, yawˇ a yiˇ te leh a yiˇ yuˬ a law k'o, yawˇ awˬ hpawˇ chi yawˇ a baˬ law k'o, yawˇ awˬ hpawˇ geh maˇ g'a chehˇ-oˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpawˇ a shaˍ leh, oˇ awˬ miˇ ma i geh k'ai leh awˬ chawˇ te daꞈ leh meuˇ daꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ teˇ geh ca chehˇ ve ha laˬ-oˬ teꞈ chiˉ meh a, ngaˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi hpaˇ heuˆ a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o teˇ yehˬ tiˉ chehˇ ve k'o, k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ leh awˬ miˇ ma uiˍ oˇ ve suh sheˍ ve. Hk'e te leh awˬ miˇ ma i chi teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ naˉ. Hk'e te yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ leh hpehꞈ peuˬ pehˇ-oˬ k'awꞈ dawˇ a ve chaw maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ ve law paˇ chaw, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ maˇ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma uiˍ teˇ g'aˇ suh peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ chaw teˇ hkui teˇ yawˇ pu geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ htawˇ haꞈ daꞈ jaˇ, pa haˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ ve chi hk'aˬ hk'e te k'o pa haˉ maˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, puiˉ hti ve hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ leh chaw g'aˇ hteꞈ hpoˆ nyi leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ te cawˇ caweh ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ shawˍ leh teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve, nyi awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve chi hk'e k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ laꞈ k'awꞈ toˆ ve, yaˇ miˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, teˇ geh chehˇ ve kaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ leh heuˆ daꞈ tcuh ve, shu yaˇ ca k'awꞈ yuˬ hu la leh a shu yawˇ ve yaˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ shawˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ hpehꞈ tcuh la ve awˬ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve. Chi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a k'oˆ ce. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˆ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ le, awˬ pa awˬ pa gaˬ la kaꞈ naˉ, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le k'o, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ te. A shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ te. Nga-e nga-e k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ kuˬ laˇ ve, nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ nyi ma beuˆ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh, nyi ma maˇ sha. G'uiˬsha ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le. G'a hpuˇ g'a caˇ ve chi maˇ heˆ k'oˆ ve, shu deˇ keu laˇ ve k'oˆ ve, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le naˍ paw hk'aw loꞈ la ve k'oˆ ve, pu htoˇ awˬ chaw ca haꞈ yuˬ g'a maˇ g'a maˇ peuˬ hk'e laˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ daꞈ leh daꞈ daꞈ ve ca leh awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te caˇ k'ai, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hiˉ a ve awˬ hk'awꞈ, ပညာတည် ပညာထို hiˉ peuˬ g'aꞈ hiˉ peuˬ loˬ, shaˍ laꞈ teˇ chehˇ taˇ hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, awˬ leh meuˇ k'o miˇ yaˇ k'awꞈ tehˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpu k'awꞈ taˆ ca k'ai ve le. A shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ la le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ moˍ awˬ tcuhˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ teh leh uˉ peunˍ ve awˬ liˇ cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ maˇ te gaˇ k'o maˇ te. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te te hk'e awˬ laˬ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi chi hk'e tawˆ la chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ k'oˆ aˉ ve awˬ leuˉ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve hk'aˇ suh nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ paˍ k'ai tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve hk'e le nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, yeˬ chehˇ k'o, yeˬ chehˇ k'o, A shu awˬ to k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve chi maw maw yaꞈ shehˆ ngaˬ k'oˆ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hpu a mawˬ a lawn k'o, hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ-aw le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ law hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Leh ngaˬ huiˉ maˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le awˬ ceuˬ oˇ ve caˉ daꞈ leh, dawˇ a nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw leh, chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai tuˬ awˬ pon yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ yeˬ chehˇ tcuh gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ leh meuˇ paˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ yeˬ chehˇ tcuh gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui chi a shu le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shu awˬ to yawˇ leuˇ ve ma. A shu awˬ to yawˇ leuˇ pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ dawˇ nawˇ a laˇ k'awꞈ hk'e leh, awˬ leuˇ a laˇ k'awꞈ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ chehˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to te tawˆ la g'a ve, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ paˍ e leh yeˬ chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui a shu le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve daꞈ kehˬ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ, paw hkuˇ kaꞈ paw hkuˇ htaˇ maˍ daˇ ve mehˆ, paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve, ပုရောဟိတ် lonˉ le, paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve, paw hkuˇ yehˉ kaꞈ mehˆ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve paw hkuˇ, paw hkuˇ lonˉ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve paw hkuˇ, paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ k'ai chehˇ law k'o, g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ law k'o hk'aw leh, ngaˬ hui paw hkuˇ te kuiˬ awˬ laˇ. Paw hkuˇ ve laˍ zaˍ vaˍ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi law k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ leuˆ yuˬ leh paw hkuˇ te tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Paw hkuˇ k'oˆ ve chaw ce ka tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Paw hkuˇ k'oˆ ve chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve chi hiˉ te yaꞈ chi hiˉ maˇ cawˇ laˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ suh ve. Suh ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw, awˬ hk'aw ve teˇ bawˆ a loꞈ e leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a te ve. Leh paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ mehˆ hkaˆ leh a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ le mehˆ hkaˆ ve. Mehˆ hkaˆ leh a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ le k'oˆ lo ve hk'aw loꞈ e laˇ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhꞈ ma lonˉ awˬ meuˇ awˬ juˇ lo, maˇ heˆ k'o ka liꞈ shiˍ le, kiˇ liˇ kiˇ liˇ k'ai puiˉ ve ka diˍ oˇ hk'e le ve pfuhˍ ve, oˇ hk'e le ve pfuhˍ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ. Hkui sheh kaꞈ caˇ hkeh caˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpehˇ sheˍ. Oˇ kaˬ laˬ kaˬ hpaˇ awˬ hk'aw loꞈ e leh oˇ awˬ hk'aw tuˉ taˇ kuiˬ loꞈ e ve le, paw hkuˇ lonˉ yawˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ kuiˬ awˬ ti hk'aw loꞈ e ve. Awˬ lawn k'o oˇ kaˬ lo loꞈ e leh chi hiˉ te maˇ cawˇ e kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ paˍ suh la ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ baˬ paˇ chehˇ leh na ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ hk'aw kanˉ te chehˇ ve, ka liꞈ shiˍ hkawˇ kiˇ liˇ kiˇ liˇ k'ai paˇ sheˍ k'o, oˇ ve hpaˇ paw hkuˇ ve teˇ g'aˇ teꞈ leh kanˉ te chehˇ sheˍ ve k'o, kiˇ liˇ kiˇ liˇ ve hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ law k'o, hkui sheh hkui k'awꞈ leh hpehꞈ ve caˇ hkeh g'aꞈ nyi, caˇ hkeh g'aꞈ nyi leh diˇ diˇ k'awꞈ te g'awˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ law k'o, chi hpaˇ hk'e leh yawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve te maˇ peu eˬ leh maˇ tawˆ la sheˍ. Ka liꞈ shiˍ kiˇ liˇ kiˇ liˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ, juˇ lo kiˇ liˇ kiˇ liˇ ve hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ leh caˇ hkeh caˇ hk'e te g'aꞈ nyi kaꞈ naˇ naˇ maˇ k'ai law k'o, g'awˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ ku lonˉ le paw hkuˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o yawˇ maˇ te cawˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e te teˇ htaˇ kaꞈ k'o yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ce ka leh awˬ to g'a haꞈ shaˉ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a loꞈ e. Paw hkuˇ k'oˆ ve chi chi hk'e ceh ceh ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, kawˆ kuiˬ awˬ ti chi hk'e ceh ceh ve ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ-oˬ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh suh ve naꞈ chi hk'e ceh ceh ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu chi taw taw hkanˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma chaw miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ k'awꞈ g'aꞈ paˍ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi hk'awꞈ a leh a, keu a laˇ, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ ve chi htaꞈ a yiˇ maˇ te leh ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te leh miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ve ngaˬ hui a hk'e le shawˍ baˬ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, yeˬ chehˇ tcuh gaˇ ve chaw awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yeˬ chehˇ tcuh gaˇ ve, maˇ paiˍ tcuh gaˇ, maˇ g'aꞈ te k'ai tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yeˬ chehˇ tcuh gaˇ ve. Leh Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˆ la ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'o, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Bon pawehˇ awˬ laˬ leh awˬ hkawˇ hk'a caweh kaˇ ve le. Aˬ miˍ daˆ hk'a dehꞈ pehˬ maˇ g'a ve pa taw leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw leh, a lo, aˬ miˍ tcuhˉ tcuhˉ a laˇ cawˇ kaꞈ lo kaꞈ tcuhˉ kuiˬ a laˇ cawˇ, cawˬ kaꞈ lo kaꞈ tcuhˉ kuiˬ a laˇ cawˇ le. Aˬ miˍ tcuhˉ tcuhˉ tcuh k'oˆ k'o ca lawˬ la ve, awˬ lawn k'o awˬ g'euˆ loˍ ve, awˬ g'euˆ cawˬ laˇ k'o k'ai sha laˬ sha ve, awˬ g'euˆ cawˬ laˇ k'o chehˇ sha ve, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ laˇ ve k'o chehˇ haˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw bon cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi law k'o, shu te chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve law vaˬ, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ cawˇ ve law vaˬ k'oˆ leh k'awꞈ la cawˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi leh shu chi hk'e maˇ mawˬ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui chi awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ tuˬ loˍ ve le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ daꞈ ve kehˬ ve chaw ceuˬ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te yeˬ chehˇ g'a tuˬ le. Yeˬ chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ-ehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yeˬ chehˇ maˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e te yeˬ chehˇ g'a tuˬ le. Chiˇ mvuh ve le. Ka naˉ uiˍ ve teˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yeˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma mawˇ teˇ hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ g'aˇ cuˇ a leh pfuhˇ ve law k'o, gaˬ taˆ gaˬ yaꞈ taˆ ve hui jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ kanˉ teˇ hkeh cawˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ k'ai chehˇ kuiˬ kanˉ teˇ hkeh laˬ laˇ leh nawˬ g'a mawˬ law k'o, nawˬ kanˉ oˇ ve hk'aw taˆ ciˇ a law k'o, nawˬ pfuhˇ a ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ oˇ ve kaꞈ nawˬ awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, lawˬ baˆ k'ai ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e te leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Mvuhˇ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˬ chehˇ-aw laˇ. Oˇ ve teˇ tawn hawˬ laˇ. Chi ve teˇ tawn hawˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a ve law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui tehˆ daꞈ g'a ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ tehˆ daꞈ g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a ve law k'o hk'aˬ hk'e ve le. Hk'aˬ ve laˬ kaꞈ haꞈ yuˬ peu-eˬ ve, hk'aˬ ve laˬ kaꞈ cawˇ peu-eˬ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hpiˇ feh peuˬ liˇ taˆ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, yeˬ chehˇ g'a tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ ve a k'oˆ a laˇ law k'o hk'aˬ leh po htawˇ paˇ kaˇ k'oˆ ve paˇ g'uiˬ k'aw te leh teˇ naˍ le le kaꞈ meuˇ a ve le. Hpehˇ pehˇ nyi, po htawˇ a ma te na maˇ bvuhˆ e kaꞈ hk'e te hpehˇ laˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a nyi 30 naˍ htiˇ poˬ a k'o cawˬ suhˉ cawˬ hawˬ te k'o venˇbaˆ taˍ chehˇ meh leh mawˇ hk'aiˉ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ maˇ bvuhˆ ve le, teˇ shiˉ teˇ shiˉ chi hk'e ceh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ maˇ bvuhˆ ve hk'e ceh k'oˆ gaˇ ve k'oˆ leh chaw laˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o maˇ na gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ ngaˬ hui maˇ na gaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ ngaˬ hui maˇ henˇ shiˍ gaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca tehˆ daꞈ g'a tuˬ loˍ hpehꞈ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca tehˆ daꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve law k'o, ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te k'ai ve teˇ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw le, g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le miˬguiˬ hk'oˆ a maꞈ te tuˬ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, ve, teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ naˆ shiˍ vuiˬ hpoˆ ve, naˆ shiˍ vuiˬ kaˍ ve, naˆ shiˍ lonˉ te eˍ daꞈ ve le. Bawˆ pui a k'o tawˍ maˇ g'a ve te ve, bawˆ pui a k'o tawˍ baˬ tuˬ ve te ve, bawˆ laˬ laˇ k'o tawˍ baˬ tuˬ te ve k'oˆ leh naˆ meuꞈ naˆ shiˍ vuiˬ hpoˆ ve. Aˬ ma pa taw leh le, naˆ meuꞈ naˆ shiˍ vuiˬ hpoˆ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te hpoˆ, caꞈ poˍ lonˉ te hpoˆ maˇ k'o hk'e leh, naˆ shiˍ naˆ meuꞈ cawˬ maˇ k'o, haw loꞈ k'oˍ lonˉ cawˬ k'o, naˆ shiˍ naˆ meuꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ law k'o hk'e leh, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇ miˬ aꞈ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve, chi hk'e dawˇ ve a pa taw leh naˆ shiˍ naˆ meuꞈ g'aˇ hteꞈ te hpoˆ chehˇ ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yuˬ hpoˆ, g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh ngaˬ hui geh lo g'aˇ hteꞈ hpoˆ a ve law k'o, ngaˬ hui geh lo g'aˇ hteꞈ cawˬ a ve law k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le. G'uiˬsha miˬguiˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ a ve, miˬguiˬ chi htaꞈ hpanˍ ve awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve tawˆ la-oˬ k'oˆ law k'o tawˆ la ve miˬguiˬ le. Hpehꞈ la-oˬ k'oˆ law k'o hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ kanˇ paˆ hk'e ceh ceh cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shaw hpoˆ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ a law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui yeˬ chehˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui shaw hpoˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve hk'e le ngaˬ hui nyi tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, teˇ pawˆ htaˇ awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e te k'o yeˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve a pa taw leh, yaˇ paˍ-oˬ, a pa geh laˬ. Awˬ pa geh laˬ leh awˬ pa chi hk'aˬ hk'e te le, moꞈ hk'oˆ teˇ maˬ yuˬ laˬ ve ceˇ. Moꞈ hk'oˆ teˇ maˬ yuˬ laˬ leh oˇ ve iˉ kaˆ keu ve awˬ k'aw ji ceh ceh keu ve. Iˉ kaˆ keu leh awˬ k'aw ji ceh ceh keu peuˬ aˉ k'o nawˉ aˬ miˍ ceh ve leh kehˉ cawˬ k'o kehˉ hpaw ve naˉ awˬ hk'oˆ teh ve, moꞈ hk'oˆ ve g'aˇ hteꞈ beuˬ la ve. Moꞈ hk'oˆ ve g'aˇ hteꞈ beuˬ la ve awˬ hk'aw, awˬ pa chi ve teˇ g'aˇ awˬ yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e te piˇ le k'o, yaˇ paˍ-oˬ, cheꞈ muiˬ nyiˉ awˬ yaˇ paˍ htawˇ nyi tcuh ve le. Chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ, muiˬ nyiˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve law leh yaˇ paˍ-oˬ, pa htoˇ muiˬ nyiˉ k'oˆ ve heh kuˉ heh tawˆ k'ai ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ca yuˬ a nyi kaꞈ muiˬ nyiˉ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˇ cehˇ geuꞈ hkoꞈ k'o a poˇ zuhˆ poˇ zuhˆ te ciˍ maˇ daꞈ k'o kaꞈ geuꞈ maˇ g'a ve k'o heh ve. Chi muiˬ nyiˉ heh ve awˬ ceuˬ awˬ pa chi moꞈ hk'oˆ hk'aw g'awˆ keu. Yaˇ paˍ-oˬ, g'aˇ uiˍ k'awꞈ yuˬ la leh maˍ piˇ ce. Yaˇ paˍ-oˬ, chi aˬ htoꞈ ma le, chi g'aˇ uiˍ, g'aˇ uiˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve le yaˇ paˍ-oˬ. Chi awˬ htaꞈ ve awˬ g'uiˬ k'oˆ k'o heh ve, awˬ hk'aw ve k'o, awˬ hk'aw k'o awˬ g'uiˬ k'o nehˬ awˬ g'uiˬ nuˇ nehˆ le dawˆ cehꞈ piˇ k'o sheˆ peuˬ ve hk'a peu-eˬ. Chi awˬ g'aˇ uiˍ ce chi hk'e ve moꞈ hk'oˆ hk'aw hpehˇ keu ce. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve maˇ caˇ maˇ hpehꞈ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve laˬ awˬ htiˆ awˬ htiˆ te hawˇ ve cawˬ le. Ka feh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ htiˆ te ve cawˬ laˬ teˇ htiˆ k'awꞈ yuˬ laˇ ve awˬ htiˆ hk'aw keu ve ce. Yaˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma le, chi ve awˬ laˬ htiˆ ngaˬ paˍ-oˬ, oˇ ve kaꞈ yuˬ leh moꞈ hk'oˆ hk'aw keu ve. Teˇ naˍ liꞈ keu caˇ ve ce paˍ chi. Teˇ naˍ liꞈ keu caˇ pa taw yaˇ paˍ-oˬ, keu caˇ peuˬ leh chaw nyi laˇ chaw nyi laˇ law. Yaꞈ chi htaˇ nawˬ yuˬ nyi ve muiˬ nyiˉ meh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, heh kuˉ heh tawˆ e ve k'oˆ maˍ paˍ-oˬ. Teˇ naˍ liꞈ keu caˇ pa taw hk'aˬ hk'e le beˆ kaꞈ maˇ g'a la le, pawꞈ nehˬ pawˆ yawˇ muiˬ nyiˉ ve heh kuˉ ve oˇ hk'e hpehꞈ. Chaw nyi a nyi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve k'oˆ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ pa haˉ g'a mawˬ leh muiˬ nyiˉ g'uiˬ haw g'a hpfuhˆ ve hk'e le hpehꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chaw yehˇ maˇ g'a-oˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te baˬ leh awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ e ve. Muiˬ nyiˉ chaw nyi a nyi k'o htaꞈ nyi a nyi k'o heh jaˇ mawˬ dawˇ ve, heh kuˉ heh tawˆ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uiˬ haw keu caˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, awˬ nu awˬ nehˆ lonˉ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a maˇ yuˬ, G'uiˬsha paˇ hk'a leh maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a maˇ henˇ yuˬ ve pa taw hpehꞈ jaˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ dawˇ ve pa haˉ g'a hpfuhˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Muiˬ nyiˉ g'uiˬ haw hk'aw keu caˇ ve hk'e hpehꞈ ve le. Yehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ uiˍ k'awꞈ beˆ tawˆ la leh k'awꞈ nyi awˬ yaˇ k'awꞈ maˍ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, dawˆ hk'ehꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ chi htaˇ maˇ caˇ htaˇ k'o dawˆ cehˬ k'o g'uiˬ sho ve k'ai maˇ laˇ. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ keu caˇ teˇ naˍ liꞈ liꞈ keu caˇ pa taw dawˆ yuˬ tawˆ leh dawˆ hk'ehꞈ hk'aˬ hk'e le awˬ hk'aw ve awˬ g'uiˬ teˇ g'uiˬ heh kuˉ heh tawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pui nuˇ nehˬ jaˇ ve dawˇ ve le, a lawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ pa haˉ g'a mawˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. Shaˍ te k'o shaˍ nyi ma awˬ hk'aw heh tawˆ la laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ce loꞈ e leh awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a ve, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve g'aˇ uiˍ hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te. Awˬ pa chi awˬ yaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ leh meuˇ laˬ htiˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve. Chi a ma le yaˇ paˍ-oˬ, chi ve laˬ htiˆ hk'aˬ hk'e le yaꞈ chi htaˇ shuˍ laˇ hk'a shuˍ yoˬ ngaˬ paˍ-oˬ. Oˇ laˬ htiˆ awˬ laˬ awˬ hk'e leh awˬ mui te leh awˬ htiˆ keu a ve chaw g'uiˬ haw hk'aˬ maw keu caˇ kaꞈ yuˬ tawˆ la k'o laˬ htiˆ oˇ ve hk'e cawˬ a ve le. Oˇ chi laˬ htiˆ yoˬ ngaˬ paˍ, yaꞈ htaˇ keu caˇ ve hk'e leh awˬ htiˆ chi hk'e cawˬ a cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ moˍ hk'aw hk'aw k'awꞈ k'ehˉ nyi a nyi k'o, yaꞈ shu g'uiˬ haw keu a ve kaˇ keu a ve pfuhˇ kehˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, laˬ g'uiˬ hk'e le shiˉ nyiˇ k'ai peuˬ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi laˬ chi ve hk'e le te. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ku ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, pa haˉ ngaˬ hui g'a hpfuhˆ la ve htaˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nuˇ nehˬ muiˬ nyiˉ hk'e le maˇ k'ai, pa haˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui heh puiˉ heh tawˆ g'aˇ uiˍ hk'e le G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a g'a maˇ k'ai. G'uiˬ hk'e le awˬ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa piˇ g'a leh, yawˇ ve awˬ g'uiˬ hk'e le shehˆ k'awꞈ hpehꞈ tcuh g'a ve, yaꞈ hk'aˇ laˬ chi yawˇ laˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ a sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ chi hk'e maˍ piˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ hkawˇ taiˍ ve awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ maˇ yeˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve pa haˉ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui jeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, laˬ hk'e le yawˇ ve awˬ hkui hk'a dehꞈ tawˆ la leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ hti piˇ g'a leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ shu nyi nyi teˇ htaˇ, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e ve law tehꞈ shu mawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shaw hpoˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ meuꞈ nyiˉ leh g'aˇ uiˍ hk'e le hpehꞈ e tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi 47 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve ngaˬ hui hpaˇ teˇ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ nyiˉ hk'e le te laˇ hehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ mawˬ a laˇ k'o yehˇ maˇ g'a ve. G'aˇ uiˍ hk'e le te laˇ nuˇ nehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kuiˬ caˇ la k'o nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ heh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ maˇ g'a, pa maˇ g'a, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa maˇ g'a ve te a laˇ. Maˇ heˆ leh laˬ hk'e le te a laˇ. Awˬ hkui tawˆ la leh, awˬ to maˇ pa ve awˬ hk'oˆ awˬ hkui tawˆ la leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ ve awˬ g'uiˬ shiˉ ve hk'e le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te a laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo leuˆ yuˬ leh hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le te leh k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.